Che cosa è il bluetooth? Un tubo Un tubo? Blu La canzone è l'imno italiano Canta l'imno italiano L'imno italiano Italia tedesca L'emmo di Cristo La canzone è spinta la testa Italia tedesca L'emmo di Cristo L'imno italiano Canta lino d'Italia Un'altra volta Non lo so più Andate via E' l'infrarossia cosa ha? Canta lino d'infrario Mamma mamma I giorni sono lunghi Inchiusi da sta cella Tedesca Amici sono tanti Che pensano a cagnare E' caso come esso C'è che non la fa pensare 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 Inche C'è che non la fa pensare C'è che non la falla C'è che vedi Haain��ale